kalmu zdajle bomo poskušal izboljšati dosežek svojega rojaka Tušarja. Pejskal ne bo najhitrejši, on ne bo. Lino Bertoldi je zdajle tretji, starta je Alex Dendorfer, zadnji, Starodol na startu. Peter Tickle, 30446 Peter Tickle.